Beh, ovviamente stai qua un secondo perché è incredibile come l'applauso più bello arrivi sempre al termine di questa esibizione.